Bien-aimés de Dieu, bonjour. Ce matin, nou vinn devan nou Papa avek set panse ki dan nou leker, dan nou latet, dan nou lam, e nou kone ki zame nou rezete, nou finn et aksepte pou tou letan, e ki nou dan enn relasion avek nou Segner. Mo lir enn text dan le Psaume 3, e au verset 2, li dir : « Ô Éternel, que mes ennemis sont nombreux, quelle multitude se lève contre moi. Combien qui disent à mon sujet : Plus de salut pour lui auprès de Dieu. Mais toi, ô Éternel, tu es mon bouclier, tu es ma gloire, et tu relèves ma tête. » David, li ti konvinki pa lor seki lezot ti pe dir, ki li pa pou ena sali, li pa pou ena delivrans, li pa pou ena, ebien, led de Die, me li ti konvinki dan seki Lesegner ti'nn promet li, ki limem so laglwar e se limem ki relev so latet. Ce matin, bien-aimé, Die, li pa permet ki nou latet res bese, me li relev nou latet. E avek sela dan nou leker, les nou vini e les nou loue, ador Bondie e nou fer li de tou nou lafors. Amen. Gloire à Dieu. Mo atann ki pandan sa letan de konfinnman la, ena boukou kitsoz sur lekel nou nepli kapav repoz nou. Mo explik mwa. Setadir ki nou ti pe al legliz, setadir rankontre dan enn batiman, kar noumem nou legliz, e nou ena nou letan quiet time, nou ena nou letan avek bann kamarad, e mem vizavi nou relasion avek Lesegner, nou'nn al dekouver, mo sir e sertin ki zot inn dekouver, ki nepli kapav repoz lor la, pou ki nou dir ki nou an relasion avek Lesegner. Pena rien de mal, okontrer, mo rezwir ki biento, avek dekonfinnman, seki a 50 personn nou pe kapav pe zwenn, me nou pou fer bann anons konsernan sela. Me ce matin, leski sa letan kot la nou pa'nn kapav zwenn ansam, mo atann ki sa finn pous nou pou ne pa nou repoze sur des rituels, setadir al legliz, al reyon priyer, al dan lakominion fraternel, mo dir tousala, li bon e nou bizin ena li, e mo pe vreman atann avek inpasians pou mo retrouv zot, ebien, de vizu e kapav koz avek zot fas a fas. Me nou ariv konpran e realize ki se soz, se ritiel, se bann ritiel, ebien, li pa lasoz prinsipal dan nou relasion avek Lesegner. Souvan nou deklare ki Dieu est notre ami e ki li finn fer nou vinn koum sela, setadir so kamarad, me li pa demer zis dan enn parol, vous autres. Li demer dan larealite des choses, dan larealite de cette relation. E mo kone ki, mo atann plito ki tout un chacun, nou kapav apiy nou dan sa sezon la e devlop nou lintimite, kouma mo pa sifizaman met lanfaz lor la pou dir ki nou kone ki dan nou relasion avek Lesegner, li pa depann zis lor sa bann ritiel la. Nou relasion avek Lesegner, li kotidien, li sak er, sak moman, sak minit, dan tou seki nou pe fer, nou kone ki Lesegner, li pa'nn kit nou, me li la, li avek nou. E kan nou ariv devlop sa lintimite la, e kone ki mem si zame nou pa ariv e retrouv noumem ansam e ant, ebien, kat mir d'enn batiman, me nou kone, nou, ki nou relasion avek Lesegner, se enn relasion etrwa, se enn relasion ki vivan, e nou kone ki Lesegner, li pa zis dan laparol de Die, nwar sir blan, me Lesegner, li reel. Lesegner, li selwi ki la e ki pe kominie avek nou, e nou, nou pe kominie avek li. E ninport ki ler, ki moman, nou pe koz avek li, li pe koz avek nou. Mo lapriyer, mo atann ki sakenn de nou, nou finn kapav ariv et vreman konfortab dan nou relasion avek nou Papa. E nou kone ki li demer an nou e ki nou demer an li e ki nou enn avek li, nou enn avek Zezi, nou enn avek Lesintespri. Se matin, mo anvi abord enn size konsernan, ebien, nou lafors dan Lesegner. Les mo dir tou o debi ki nou lafors dan Lesegner, se pa enn santiman, se pa enn feeling. Si nou pou atann ki nou bizin feel for pou nou manifeste lafors de Die, ebien, nou pou trouv nou dan bann sitiasion vreman difisil. Nou pou trouv nou kot la, ebien, nou pou vinn, kouma dir, enn yoyo, nou pou vasiye. Me les nou konpran ki lafors ki Bondie donn nou, li trouv dan nou lidantite, dan nou natir kom nouvel kreatir, li atase, li parti integrant de nou lidantite. La trouv nou lafors, se dan Lesegner. Dan Filipien, le sapit 4, le verse 12 a 13, nou kone ki Pol, li dir ki il peut toutes choses, e li exprim enn sitiasion, e li dir koumsa ki li finn aprann le sekre, kouma pou sirmont toute chose, swa li dan labondans ou kot la ena tou kitsoz ki prezan e tou kitsoz ki li kapav gagn akse, ouswa, setadir et dan labondans, li pe rasazie, me li dir osi ki li sirmont toute chose, mem dan enn leta ou dan enn sirkonstans kot la li gagn fin. An dot mo, nou kapav dir se matin ki se pa labondans, se pa lafin ki, ebien, dikte so lafors, me se so lafors ki dikte sa de sirkonstans la, e li ti kone ki, ebien, li kikenn ki for dan Lesegner. E se matin, leski nou kapav dir e ki nou kapav deklare e konfese ki akoz nou for dan Lesegner, ebien, ninport ki sitiasion dan lekel nou ete, nou pou kapav sirmonte akoz Bondie avek nou e akoz nou ena lafors di Segner. Kan nou trouv nou parfwa dan bann sitiasion kot nou bizin montre noumem for. Mo pe dir par rapor a avan, hein, kot nou bizin montre noumem for. E si, dizon, nou dan lafami, e nou dan enn kominote, ou nou dan nou bann relasion avek bann kamarad, e kot la ena bann sitiasion, e ki ena enn personn ki bizin montre li for. Bon, nou dir koumsa, wi, nou pou montre nou for. Me se matin, seki mo pe anvi montre zot, zisteman, se ki se pa zis pou montre nou for. Nou deza for. Nou for dan Lesegner. E sa, nou pa pou ase repet li pou dir koumsa, li dan nou lidantite, sela. E kan nou manifeste lafors di Segner, ki nou bizin manifeste, nou bizin kapav osi dir de tou nou leker ki dan tou sitiasion, ebien, mo pou sirmonte avek lafors de Die. Efezien, le sapit 6, le verse 10, se mem Pol, li dir nou koumsa ki ena kelke soz ki nou bizin fer. Avan ki mem nou met tou larmir ki Lesegner met a nou dispozision, li dir koumsa ki nou bizin et for. Me mo anvi lir li dan Efezien, le sapit 6, le verse 10. Li dir, « Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. » Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Kan Pol pe dir sela, se ki nou, dan nou relasion avek Lesegner, se ki nou pe kapav, dan sa relasion la, konpran ki ena lafors di Segner ki prezan an nou, Die an nou, le Sint-Espri an nou, lapwisans de larezireksion, Die kreater, sours de tout pwisans, demer an nou, e realize ki se matin, nou kareman for. Dan 1 Zan, le sapit 4, le verse 4, kouma mo pou lir li, me avan mo lir li, mo anvi dir sesi. Se ki nou pe ariv realize de plis an plis ki nou lintimite, nou relasion avek Lesegner, demer enn avek Zezi, ebien, sa, li pe inflians tou nou lavi. Nou viv akoz de sa. Nou viv parski, ebien, Lesegner, li finn vreman akord nou toute soz, e nou vinn an li e li an nou. E les nou regard seki Zan, ena lapot Zan, ena pou dir dan 1 Zan, le sapit 4, le verse 4. Li dir, « Vous, petits enfants, vous êtes de Dieu, et vous les avez vaincus, parce que celui qui est en vous est plus grand que celui qui est dans le monde. Eux, ils sont du monde, c'est pourquoi ils parlent d'après le monde, et le monde les écoute. Nous, nous sommes de Dieu. Celui qui connaît Dieu nous écoute. » Li pe parl par rapor a so minister e osi a seki li ti pe koze. Me seki inportan la se matin, seki nou konpran ki li dir ki nou finn vink. Zezi dir koumsa, nou pa bizin ena okenn krint konsernan lemond, parski li finn vink lemond. Me isi, Zan dir koumsa, nou, ebien, nou finn vink zot, parski celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. Se matin, nou dir e nou repete ki lafors de Die, se pa enn santiman sa. Seki nou resevwar li, nou finn akerir li, ni non pli nou pa finn fer li par enn travo, par kiksoz ki nou finn fer pou gagn li, me se enn kado de Die. E lanfan de Die, ebien, li bizin et for. Nou kone ki nou pe dir ki si azordi, maintenant, à cette heure présente, petet to finn leve avek santiman, avek feeling. Deza, to bizin kapav koriz twa e dir, non, mo pa pou les mwa et dikte par mo feeling ou par seki mo pe resantir, me mo dikte mwa par, mo les laparol de Die dikte mwa, mo les laparol de Die koz avek mwa. Kouma David, li'nn dir, zot dir, pena sali opre de twa. Bann lennmi pe dir, pena sali opre de twa, mon Dieu. Me mo kone que tu es ma gloire et que tu relèves ma tête. E se matin, se pa to santiman, se pa seki dimoun pe kapav dir, me to kone ki laparol de Die dir, to for e ki to kapav exers set fors. Zan, le sapit 17, le verse 22, nou lir li, li dir nou ki enn kiksoz ki mo pe retourn ar so la, e nou kone ki nou lidantite, ebien, li trouv dan Lesegner, li trouv an Zezi. E nou pou bizin anrasinn nou dan se soz. Nou bizin etabli dan se parol. E a sak moman, sak instan, nou bizin pe kapav renouvel li dan nou panse. Alor, mo lir dan Zan, le sapit 17, o verse 22. Li dir, kan li pe priye, « Je leur ai donné la gloire que tu m'as donnée. » Se pa ki li pou done, li finn fini done. « Afin qu'ils soient un comme nous sommes un. Moi en eux et toi en moi, afin qu'ils soient parfaitement un, et que le monde connaisse que tu m'as envoyé et que tu les as aimés comme tu m'as aimé. » Deza, dan nou lintimite, dan nou relasion, savwar ki nou et eme, li deza promilge nou a enn stati, setadir de fors. Mo eme, pena okenn adversite, pena okenn lennmi, pena okenn sirkonstans ki kapav vini e esey pou defie sa lafors ki Bondie inn met an twa, inn met an mwa. Avek sa lafors la, nou, nou kapav relev ninport ki defi e nou kapav pran le desi lor ninport ki sirkonstans, parski nou dan enn linite, ebien, konple dan Lesegner e dan so lamour. Kan dan 1 Zan, le sapit 4, le verse 17, ki nou konn par ker, tel il est, tel nous sommes. Konpran ki Zezi, zame li et redwir a enn postir inferyer, kan nou avek li, nou pe fer fas. Setadir, Lesegner, zame so lafors, li, kouma nou dir an angle, li depleted, li pa redwir. Konpran sesi, seki nou lafors osi, tel il est, tel nous sommes, nou lafors osi, li pa redwir. Gloire à Dieu. E kan nou lafors, li pa redwir, parey kouma so lafors pa redwir, parski li an nou, setadir ki pena okenn sirkonstans ki pou kapav permet ki febles ki akable nou. Dayer, Pol, li dir dan le liv de Korintien ki Bondie dir li koumsa, ki se, ebien, dan lafebles ki, ebien, mo pwisans, ebien, li revel limem. Me isi, kan nou pe dir ki lafors du Seigneur, li toultan prezan e li toultan la e ki li pa diminie. Zot kone kouma nou aprann sa, kouma nou sezi sa e ki nou trap sa e ki nou konpran ki li form parti de nou lidantite. Les mwa dir zot ki, pep de Die, zean ki Bondie inn fer de nou, ebien, li bizin koumans manifeste. Nou pe dir e nou pe redir, nou lidantite, se pa kelke soz ki nou finn travay pou resevwar li. Se enn kado du Seigneur. E mem an se ki s'agit de set fors ki an nou, ebien, kouma nou resevwar li? Mem nou lidantite, seki nou resevwar li par lafwa. Laparol de Die dir nou koumsa dan 1 Zan, le sapit 5, le verse 4 a 5, li dir sesi : « Parce que tout ce qui est né de Dieu triomphe du monde. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. » Mon juste vivra par la foi. Me les nou dekortik sa verse la. Ki amenn nou pou triyonf dimond? Ki amenn nou pou triyonf sur toute chose? Seki dabor nou ne de Die, nou bann nouvel kreatir. E sa, mo kone ki li deza etabli. E dezieman, seki fer nou triyonf dimond, e mo dir ankor enn ti parol lor ne de Die, setadir kan nou ne de Die, nou dan relasion avek Lesegner, nou gard nou relasion, ebien, etrwa, bien, e ferm, solid avek li. E dezieman, li dir nou koumsa, ki nou pran li, nou resevwar li par lafwa. Mo anvi dir twa se matin, ki to enn plis ke vinker. Mo anvi dir twa ki to viktorie par set fors. E mo anvi dir twa ki to for. E osi ki tou sa, se parski to an Zezi. E Zezi dir, vous ne pouvez rien sans moi. E nou dir se matin ki nou nepli kapav san Lesegner, parski nou anrasine, nou demer sur le tronc e nou kone ki personn pa pou kapav retrans nou de sela. E nou dir laglwar li pou Lesegner. E nou konpran ki ena enn lafors dan lefe ki nou eme. Ena lafors dan lefe ki lamour de Die pou nou, li telman vas, li telman profon, li telman o, e ena lafors ladan. E se matin, mo koz avek zot avek set fors, set fors ki trouv sirtou dan mo nouvo idantite avek Lesegner, dan Lesegner, e osi ki trouv dan lamour ki li ena pou mwa. E nou, seki nou bizin fer, se ke nou bizin vreman inbib sela. Nou bizin demer ladan, soak, kouma nou dir, dan sela. E les mwa ouver enn parantez isi. Mo atann ki le predikasion ki nou pe fer e kot nou pe met aksan sur lidantite, ki se pa ki nou ekout li enn sel fwa. Nou ena tout enn semenn pou nou kapav kontigne ekout li. E nou kone ki la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Alor, ki nou kapav ekoute e les li, ebien, kouma nou dir, sink in, demer an nou e li vinn enn parti integrant de nou. E kot la, nou pou kapav repoz nou sur la parole de Dieu e pa lor nou santiman ou nou feeling. Dan nou relasion avek Lesegner, ena kelke soz ki li bon ki mo dir se matin. Li bon dan nou quiet time, nou lir laparol, nou bizin lir, nou priye, nou bizin priye, e toultan pou dir ki lapriyer, li pa enn one way. Lapriyer, se enn semin a de sans, kot nou priye e nou ekoute. Me mo anvi dir sesi, seki nou bizin ariv pratik seki mo pou pe dir mintnan. Se ke nou bizin osi, e Labib li kapav la, e nou priye, nou medite, e ainsi de suite. Letan inn arive, kot la nou bizin kapav, swa lor nou sofa, swa deryer nou biro, lor enn sez, e nou bizin kapav koz avek Bondie, vouzot. Nou dan nou relasion avek li. E les mwa dir zot ki sa, li pou ouver laport a bann kiksoz ki tel ke nou dir vizion, rev, e ainsi de suite. Nou kone ki laparol de Die, li kler, li dir koumsa, si nou dezir, nou bizin ena le dezir pou se soz. Me les nou konpran ki nou bizin ariv, mem avek nou Labib ferme, mem e nou fini priye dan sa sans la, me kot la, nou bizin kapav, san ki Labib li ouver, nou kapav pe koz avek Bondie, kouma mo pe koz avek zot la. Mo koz avek li, mo loue li, mo ador li, mo rant dan enn konversasion avek li, e kot la mo pe cherir mo Bondie, e mo Bondie, li pe cherir mwa, e kot la mo kone ki mo pe kapav experimant so embrace, setadir kot la li met so lebra otour de mwa, nou bizin sa. Li inportan, alor ki nou kapav devlop sela. Kan le psaume 91, li dir nou ki les anges de Dieu, Bondie pou komann so bann anz pou, ebien, protez nou, pou gard nou dan tou, ebien, nou bann semin. E dan le psaume 91, li dir sesi, li dir koumsa, ceux qui demeurent dans le lieu secret du Seigneur, ceux qui demeurent sous l'abri du Très-Haut. Les mwa dir zot ki nou toultan bizin res dan ce lieu secret. L'abri du Très-Haut, ce lieu secret, e ki, en d'autres mots, veut dire cette relation intime ki nou ena avek le Seigneur. Les mwa dir zot, kan nou demer ladan, ni Satan, ni personn pa pou kapav rant ladan. E sa, se nou avek nou Bondie. E se pou sela ki mo pe ankouraz zot se matin, ki nou kapav ena konversasion, nou kapav koz avek nou Papa, e nou kapav cherir nou Papa. Esaïe 40, verset 29, li dir ki il donne de la force à celui qui est fatigué, il augmente la vigueur de celui qui, eh bien, est en défaillance, ou, e li dir koumsa, ki, mais ceux qui se confient, ceux qui attendent, ceux qui, dans sa relation intime avec le Seigneur la, l'Éternel renouvelle leur force et ils prennent le vol comme les aigles, ils courent et ne se lassent point, ils marchent et ne se fatiguent point. Waw! Toulezour, 24 lor 24. Mem kan mo pe dormi, li, li pa dormi, li pa somnole, so regar li lor mwa. Me kan mo eveye, mo toutafe konsian ki so prezans li la, e li pe dir kan mo pou atann. Dan version franse, li dir ceux qui se confient. E kan nou dan sa relasion la, nou dan sa lintimite la, les mwa dir zot, ena kiksoz ki pase. Nou pe dir e nou pe redir, letan inn vini. Kot la, se pa selman dir ou sant, nous sommes l'ami de Dieu. Li bizin et demontre. E et ami, se pa zis par enn mo dir, ebien, tel ou tel personn est mon ami. Seki, si to vreman so kamarad, to bizin pas letan avek li. To pe bizin, ebien, koz avek li. To bizin ena bann dialog avek li. To pe bizin, ebien, fer bann kiksoz avek li. Al manz ansam avek li, e ainsi de suite. Zwe ansam. E nou pe dir, kan to pe dir Bondie est mon ami, konpran ki tou sa bann karakteristik la osi bizin prezan. Bondie, se li ki apel nou ami. Peuple de Dieu, réalise ceci ce matin. Kouma nou pe dir, la force de Dieu, li enn parti integrant de nou lidantite, sa. Setadir, frer, ki ou pe dir? Ebien, pa pou ena bann sitiasion difisil. Mo pa pe koz de sitiasion, mo pa pe koz sirkonstans. Tousala pou ena, e parfwa mem bizin ena. Parski nou grandi, e a sak fwa ki nou fer fas a bann sitiasion, se enn lot encounter, enn fas a fas ki nou fer avek Bondie kan nou sirmont la sitiasion ou ki nou donn solision a bann problem par, ebien, konsey ki li donn nou par so gran Sintespri an nou. Frer, ou pe dir ki nou ena la force de Dieu, ebien, ki zame nou kapav santi nou, me mo pe redir e mo pe dir li ankor, nou aret viv lor seki nou santi. Lafors, se pa enn feeling, se pa enn santiman. Lafors, ebien, se dan nou lidantite, sa, li enn parti integrant de nou lidantite. Me frer, e divan bann sitiasion, parfwa, kouma mo dir dan koze kreol, seki, ayo, sa sitiasion la inn akable mwa. Me mintnan, nou fer fas a sela dan enn lot fason. Seki nou kone ki nou for, e kan nou get li, nou regard li, se pa ki, ebien, se li ki pou kapav redwir nou lafors, pena okenn sitiasion, pena okenn vale, pena okenn, ebien, vale de lamor ki pou kapav, ebien, redwir nou pwisans. Nou pwisans, li res parey. Nou lafors res parey. E se matin, devan tou sa bann kiksoz la, ki otrefwa ti pe kapav amenn twa pou akable, pou et feb, me mintnan to dir non, zame ankor, zame ankor, parski mo for. E ni non pli, kouma nou dir, se pa lezan ki otour de twa ki bizin koz e explik to sitiasion. Twa, dan to relasion avek Lesegner, to ena laperspikasite de Die, e se twa ki, ebien, explik lasitiasion par les lentilles du Seigneur, par les yeux du Seigneur. Wi, nou for. Wi, Paul, si mo pran ke Paul se matin, e mem David, e mem tou lezot, dir ki, ebien, nous sommes plus que vainqueurs dans toutes ces choses. Pran set parol, ki li res la, li demer la, e ki dan lapratik, to trouv twa for. E to kone enn lot kiksoz ankor, Bondie dir ki so lazwa, la joie du Seigneur, c'est ma force. Ah, frer, kouma yer dan enn sitiasion parey, kouma dan enn pert, ebien, d'enn manm de lafami, e ki nou bel e bien kone, ki akoz li'nn konn Lesegner, li opre de Die, ki fer nou bizin, ebien, les ledey kontinielman res lor nou, nou bizin kapav leve, dibout, e dir ki, wi, la joie du Seigneur, c'est ma force. E kouma Paul li dir, se poukwa Paul, dan sitiasion dan prizon, li dir, "Réjouis-toi, je le répète, réjouis-toi." Nou koumanse avek rezwisans, nou termine avek rezwisans. Nou rant dan enn konba avek lazwa di Segner e nou rezwir ladan. E nou kone ki nou detrakter, lennmi, kan li trouv lazwa, li pa kapav, li pa kapav tenir lazwa di Segner an nou. E set zwa, li touzour prezan e nou kapav rezwir parski kifer, nou dan enn relasion etrwat avek Lesegner e nou kone ki nou an sekirite avek Bondie. Ki se matin, to resezi twa, to pran laparol e ki to dir, "Oui, je suis plus que vainqueur et je suis fort dans toutes ces choses et je surmonte toutes ces choses ki kapav, mo pe kapav fer fas parski mo for dan Lesegner." Mo for dan Lesegner. To for dan Lesegner. Amen. Gloire à Dieu. Nou kone ki Lesegner, li touzour parey. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Il est celui qui nous guérit de toutes nos maladies. Il est celui qui accorde les dons à tou so bann zanfan. E nou kone ki sak dimans, kouma nou pe rant dan enn moman de manifestasion de la parole, de connaissance et de sagesse, e nou pe priye. Mo loue Lesegner parski deza mo tann, mem dimans ki finn pase, mo tann ki laser Josiane, li finn met enn komanter, kouma nou pe regard se video. E li'nn dir mwa sesi, li'nn dir mwa ki so garson ki trouv li an Irland, ebien, li ena enn problem de lavesi. E seki li'nn fer, li finn retourn a sa video la, linn zis verifie, e kan linn verifie, linn trouve, li finn kominik sa a so garson e li demann li priye. Se samem ki mo pe demann zot, donn temwagnaz. E ki atraver se temwagnaz, lezot, zot lafwa pou vreman monte, zot lafwa pou vreman vinn solid, e kot la zot pou kapav osi, atraver temwagnaz, trouv Lesegner fer lamem soz pou zot osi. Alor, mo pa pou termine pou ankouraz zot, pou dir, silvouple, ekrir bann temwagnaz lor bann komanter kan nou pe regard video. Mo trouv enn kikenn ki, o nivo so vizaz, li finn perdi fonksion, setadir li ena enn problem avek so ner dan so vizaz. E se matin, setadir kan li pe fer bann expresion, nou, nou pa pou trouv expresion la, parski so bann ner de so vizaz inn afekte. E se matin, dans le nom de Jésus, mo koz gerizon a tou ner afekte. E mem, Segner, mo al inpe pli lwin e mo demann twa, etann to lame e tous mem tou seki ena bann problem avek zot ner. Ena enn personn ki li finn literalman blese dan so lame. Linn blese, swa koupir, swa lame kase. E dans le nom de Jésus, ce matin, mo koz gerizon total e konple. Mo trouv enn kikenn avek so gro ortey, so lipie, ki koumsi, pa koumsi, setadir li finn ouver, ok? Savedir so, swa, bon, mo pa la pou, mo pa bizin al interpret enn parol, mo donn parol la tel kel. Alor, avek so pous, setadir so pous inn ouver, ok? E dans le nom de Jésus, ce matin, Seigneur, mo pran lotorite e mo koz gerizon total au nom de Jésus. Enn kikenn pe gagn sitiasion avek so koksis, setadir li pe gagn difikilte pou asize e tou mouvman ki pe bizin sa koksis la, li pe gagn difikilte. E ce matin, au nom de Jésus, mo koz gerizon total, konple. E mo priye osi pou tou seki avek problem de sinus. E dans le nom de Jésus, mo koz a seki sa bann sinus la, li disparet e ki gerizon li etabli. Mo anvi priye pou tout un chacun. La prière fervente du juste, li ena enn gran efikasite. Kan mo priye, mo kone ki mo pe priye selon laparol e kouma Lesegner li dezir li. Père, dans le nom de Jésus, mo priye twa ce matin. Twa ki le Dieu ki vivan e ki la, e ki, kan nou kriye ver twa, to tann nou. Mon Dieu, mon Roi, mo demann twa, etann to lame sur tous ceux ki pe regard, Seigneur, ce culte par ce vidéo, e mo demann twa, agir. E ki, Seigneur, ninport ki sitiasion, ninport ki problem konplex ki ena pe dir zot ena, mo demann twa intervenir e, Seigneur de notre salut, Seigneur de délivrance, agir e delivre. Pena nanye ki tro difisil pou twa. E Seigneur, mon Dieu, mo kone kouma mo adres twa set priyer, to etann to lame e to tous tout un chacun. Gerizon li pran plas kot bezwin, delivrans pran plas kot bezwin, Seigneur, e ki osi parol de sazes li est accordée à ceux qui en ont besoin et qui, dans le nom de Jésus, Seigneur Dieu vivant, tout un chacun, nou pou zwir de enn bonn sante, kouma to parol dir, se to dezir. Au nom de Jésus. Amen.